Nuj Nqaib thiab Ntxawm ntu ib. Au, neb tuaj los ob tug phooj ywg? Aw, tuaj. Es npawg Nuj Nqaib, es koj puas khoom nrog wb mus yos hluas nkauj na? Ab, ob tug npawg, qab zej los kuv twb mus ncig thoob, hauv zos los kuv twb mus ncig txhua. Hluas nkauj xwb mas yeej muaj coob, tab sis mas khaub vab tsis phim khaub nploog, es niag tsov tsis phim niag ntxoog, es ntshe kuv yuav tsis xyeej nrog neb mus lauj, es neb mus neb xwb los. Es npawg Nuj Nqaib, koj tsis paub tias luag twb cav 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 Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm nyob ntuj Suav teb tom taug no los mas zoo nkauj heev no lauj, koj tsis nrog wb mus tham los? Npawg, es koj hais li ntawd koj twb mus pom lawm los? Ab, kuv tsis tau pom thiab, tab sis mas lawv twb cav cav cuag li ne, mas neeg zej zog mas twb niam hais ntshoo nrooj xwb ne. Es yog li no es ntuj Suav teb tom taug es nyob qhov twg thiab mas? Npawg Nuj Nqaib twb tsis niam pom mas tseem yuav xeem mus yos xwb os, tseem yuav xeem mus nrhiav seb ho nyob rau qhov twg xwb os. Ntshe kuv yuav tsis xyeej nrog neb mus lauj ob tug npawg. Yog kuv mus lawm ces ntshe yuav tsis muaj neeg pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb thiab es cia neb mus neb xwb os. Os npawg Nuj Nplhaib, yog koj tsis khoom mus ces kav liam wb mam li mus wb xwb mas. Npawg Tooj, npawg Nuj Nplhaib tsis khoom ces los wb mus wb xwb os. Ces ua li ntawd ob tug npawg es kuv tsis khoom thiab ces neb mus neb, lwm zaus yog kuv xyeej sij hawm no los kuv mam ho nrog neb mus. Es mus neb ho tuaj ob tug npawg. Aw, ua li mas. Npawg Tub, hav zoov nuj txeeg li no xwb es tsis tau luag, mus wb rov qab mus tsev xwb os. Tsam ces lam muaj tsov tej no na, hav zoov nuj txeeg li no xwb lauj. Txhob hais lus ntau ntau, kav tsij tsuag tsuag tsam ces ho tsaus wb ntuj lawm thiab. Deb tag npaum li, tuaj lawm ib hnub ob tog tsaus no, tuaj lawm yim lub roob cuaj lub hav no los yeej tsis txog lawv lub zos li yuav cas. Ua li cas lawv lub zos ntuj Suav teb tom tog yuav deb ua luaj li yuav tuaj tsis txawj txog li lauj. Koj pheej yuav piav dab tsi na, mus tsuag tsuag tsam tsaus ntuj os. Ub, npawg Tooj, koj saib seb ib tug hluas nkauj tseem tuaj kwv dej nrad na. Ub, koj saib mas zoo nkauj tshaj li os, ntshe tsam yog xeev laus ntxhais nkauj ntxawm ntag pob. Ua, yog zoo nkauj dhau ces xav tias wb cia li mus tham Ntxawm ces tso tseg xwb os. Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces wb mus tham ces cia rau kuv na, es wb mam li mus nrhiav Ntxawm rau koj. Ua li kuj ua li los mas. Yog li ntawd mas nyias nco nyias lus na, tseg Ntxawm rau kuv. Ua li mas, es kav tsij mus tsuag tsuag tsam ces nws cug dej puv ces nws ho pais thiab wb ho tsis tau nrog nws tham lawm. Tus muam, koj tuaj kwv dej los? Aw, neb tuaj los leej yawm dab? Aw, wb tuaj mas tus muam. Es koj puas paub es Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm nyob ntuj Suav teb tom taug, nws yog leej twg na? Xeev laus Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm nyob ntuj Suav teb tom taug ces tsuas muaj kuv xwb os. Ua, yog li ntawd ces nws yog kuv tus ntag los npawg Tub lauj. Koj txav, kuv yuav nrog Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm tham. Ub, luag nim cav cav Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm zoo nkauj no, zoo nkauj tiag tiag li lauj. Es puas kam tham peb nab yuav? Neb tuaj los zoo kawg mas ob leeg yawm dab. Es kuv tsis tshua xis neej thiab, hluas nkauj tom peb zos los tseem tshuav coob coob kawg li thiab, neb mam li los mus tham os. Es neb txhob txhob tu siab os yom. Es nej tsis kam tham peb tiag tiag li los? Npawg Tooj, kuv twb hais tias kom cia rau kuv no ne, seb koj hais li ntawd hluas nkauj khiav los as, wb tsis tau hluas nkauj tham lauj. Es puag ta pem koj twb hais tias cia Ntxawm rau kuv no ne. Cia rau koj los koj tsis txawj tham li ces hluas nkauj khiav ces wb ces tsis tau tham li os, wb ces kav tsij mus tsev xwb os. Ui, tau rawm mas, koj tsis pom wb twb tuaj ib hnub ob tog tsau liam, tuaj hauv cuaj lub roob yim lub hav, nyuam qhuav tuaj txog no xwb los. Es Ntxawm twb hais tias hluas nkauj tom zos muaj coob no ces wb kuj mus tham cov tom zos xwb mog. Mus, mus tam sim no tsaus tsam tsaus ntuj wb tsis laib hluas nkauj tham os. Ub, npawg Tooj, koj saib tus hluas nkauj ntawd seb. Ub, hluas nkauj tiag yom, cia kuv tham ua ntej yom. Txhob hais li koj, txawm yog puag ta koj pheej hais tias cia koj tham ua ntej no, wb thiaj li tsis laib tham Ntxawm ntag lauj. Ub, yog li ntawd ces kav liam mas, cia koj tham ua ntej kiag los mas. Mus, yog li ntawd ces mus wb mus tham. Leej muam, hnub no koj nyob tsev xwb los? Aw, neb tuaj los ob tug nus? Yog mas. Ob tug leej yawm dab, es neb tuaj qhov twg tuaj ua cas kuv tsis tau pom dua neb li? Wb los, cia kuv mam qhia. Twb yog wb tuaj puag tom ntuj sua teb tom peg tuaj nawb. Los neb nyob deb ua luaj li, neb tuaj tus hauj lwm dab tsi na ob leeg yawm dab? Wb los twb yog luag tej tog qaum pes, luag nim cav cav Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm zoo nkauj no es wb thiaj li txhob txwm tuaj xyuas xwb os. Los yog li ntawd neb puas tau ntsib Ntxawm na ob leeg yawm dab? Wb es wb twb ntsib Ntxawm lawm thiab mas, tab sis mas kuv niag npawg no es xyov nws mus hais li cas rau Ntxawm es Ntxawm tsis kam nrog wb tham lawm na. Es ntshe Ntxawm ntshai lawm os. Ua, nim yog ntshai kuv li os, twb yog Ntxawm hais tias Ntxawm tsis zoo nyob no xwb los sav. Es tus muam, koj puas kam tham wb na los? Kuv los kam kawg los mas. Es tus muam, thov txim ntau, es koj lub npe hu li cas no? Kuv los kuv hu Kab no. Kab, ua li cas nej yuav zoo nkauj luaj li na? Txhob hais li koj mas, kuv twb tsis zoo thiab os. Tiag tiag ho Kab, koj tsis paub hais tias kuv mas nyiam nyiam koj ib leeg xwb no los. Npawg Tooj, tham hluas nkauj hais zoo zoo mas, koj ib leeg xwb. Es Kab, wb mus tsev los. Ntxawm, nag hmo muaj ob tug hluas tuaj ntuj sua teb tom peg tuaj na, koj puas pom nkawd na? Nag hmo es tab tom kuv mus kwv dej, nkawd kuj tuaj ntsib kuv thiab mas, tab sis kuv hais rau nkawd tias kuv tsis xis neej no es nkawd kuj los ntsib koj thiab los? Tsis es nkawd ho tsis los txog tom peb tsev thiab los es? Es nkawd hais li cas rau koj na? Nkawd hais tias nkawd hnov luag cav koj hais tias koj zoo nkauj na, nkawd thiaj li tuaj xyuas koj no. Tab sis koj hais tias koj tsis zoo nyob no es nkawd thiaj li los tim peb os. Dag, kuv twb tsis tau hais li ntawd, kuv hais tias kuv tsis xis neej es hluas nkauj hauv peb zos no tseem tshuav coob es kom nkawd mam li los nrhiav no xwb os. Es koj tsis nug nkawd npe los? Xyov ua cas kuv cia li tsis nco qab nug nkawd ob lub npe thiab tiag, thiab tsis nco qab nug seb nkawd puas paub tus lub npe hu ua Nuj Nplhaib no na. Tus es luag cav cav ne yom. Ob, xyov tias ob niag ntawd puas yuav paub, thiab yus yog niag ntxhais yus niam zoo mus noog na. Yog los mas.